Station ang programang Barkada ni Jesus. May katuyuhan na maenganyar ang mga hobenes na maghiras kan sa endang eksperyensya sa pagtubod katoliko, asin ang mga naging biyaya kan mahal na Diyos na nagdaranin mahay na buhay sa pagiging barkada ni Jesus. Barkada ni Jesus, may katuyuhan na magpartisipar ang mga hobenes na maging parte kan evangelisasyon asin maging mahay na tagahatod kan misyon din pagtubod sa komunidad. Barkada ni Jesus, kaiba si kabarkadang Ate Jenny Balyaran, digdi sa DZGB. Always number one, always at your service. Maugmang hapon sa Satoy Agabos mga tugang. Welcome po sa panibagong edisyon kang programang Barkada ni Jesus, digdi po sa Radio DCGB. Kamusta po ang lambang membro kang pamilya? Ang satuyang mga kabarkada, ang mga hobenes po sa bilog na kinaaban. Siin man po kamo mga tugang, maawat mi po na sana nasa marhay po kamong kamugtakan. Happy weekend po sa Satoy Agabos. And ngunyan po iyo ang solemnidad kang Assumption. And sa aga po, iyo man po ang kafiestahan ni Nuestra Señora de Salvacion. So, magayon po ang satuyang magiging tema ngunyan na pagkahapon dahilan po may tema digdi ang satuyang presentasyon kang satuyang programa. Antes, pwede po kamo maghiling sa satuyang Facebook page via DZGB News Online and syempre sa YouTube channel DCGB Legazpi. And pwede man mag-upload mag-text sa 0938-891-5475. Tikwilaman po nindo si Ate Jen ngunya na pagkahapon. Kaya iba ta po sa lado technical ang poging-poging si Kuya Jun Napoles. Yan. Good afternoon po. Thank you so much Kuya Jun. Yao naman hali sa coverage ang satuyang IT si Jerome Martinez. Barkadang Jerome, nako bless na bless ini hali pasa na po sa horoan. So ang satuyang hugot ngunya na pagkahapon mga tugang. Lord, tell us more about your mother. Jesus says, she was my first disciple. I am the handmaid of the Lord. Let it be done to me according to your words. So, ngunyan po ang presentasyon kan sa tuyang program, matatabangan ang sa tuyang mga hobenes na mas ma-discover po bako sana ang sa tuyang mahal na ina, ang mahal na ina ni Jesus. But as the first disciple, a young woman who listened to God's word, trusted Him despite uncertainty, courageously said yes, and faithfully accompanied Jesus throughout her life. So, ini pong episode na ini seeks to connect Mary's discipleship to the solemnity of the Assumption, the Marian devotion to Nuestra Señora de Salvacion, and the youth's own call to become faithful disciple of Jesus. Kaya naman, hello muna kay Miss Hannah Hamor. Ayun, nas-irip ko na siya digdi sa tuyang Facebook Live. Okay, and sa iba pa pwede po kamo mag-comment kung saan man po kamo mga tugang. And sa tuyang mga magiging guest, ngunyan na hapon niya po si Francis Hannah Alcoriza, Daisy May Ronoco, and Al Francis Mendoza. And at siya na pagkahapon, at siya sa last part, kang sa tuyang program, ang sa tuyang magiging tugon iyo si Mr. Victor Buen Consejo. Ayun. So, okay na ba ang sa tuyang mga guest via Zoom? Maray na pagkahapon, kamusta? Kumusta ka? Uy, kumusta ka bilang barkada? Alright, nasirip ko na si Ate Chris. Ate Chris, kamusta ka po? Okay, wala kang audio, Ate Chris. Ate Chris Diaz. Alright, please come in po. Sound check. Ayun, okay. Sige na, okay na po. Kamusta ka, Ate Chris? Okay na. Ayan. So, medyo mahina ang signal ko, Ate Jen. Pero anyway, nagpa-fight tayo sa signal. Mm-hmm. Nag-pray na kay Mama Mary, di ako malaglag. Huwag naman sana. Ayan, good afternoon po sa Gabos and sa ating mga guests.
And of course, sa lahat po ng nagsusubaybay ng programa ta every Saturday, Barkada ni Jesus. And ano din po, regards din po, and shout out sa mga taga ACI, kang daraga, lalong-lalo na ang tulong maiguso ng mga madre, Sister Ned, Sister Marta, Sister Jessie, as yan ang mga pag-iriba ko man po sa ACI lay family ang tulay nin paglao. Opo, okay. So, ang programa po kang ECA, antabayan ng Tepermi every Friday, 1 to 2 in the afternoon, sina Sister Nat ang rayaong po dyan. Okay, thank you so much, Ate Chris. Alright, so we have from our guest, we have Frances Hannah Alcoriza. Hello, Ma'am Frances Hannah, kamusta ka po? Hello po, okay lang po. Hali pa po akong eskwelahan pero tinawan ko po talaga nin oras ining invitation po ninyo. Wow, thank you so much for your precious time po, Ma'am Hannah. Ano po ang sa imong pinagkakaabalahan? Nagtatrabaho na ba ang nagkaklase pa? Nagkaklase po ako pag arag kaining Sabado. Okay. Anong parish, Ma'am Hannah, ikaw po, nasasakop po ang sa imong lugar? Hali po ako sa St. Anthony of Padua Parish po, San Antonio, Tabaco City. Ayun, okay, Tabaco. So, okay, Ma'am Hannah, in one word, ano po ang sa imong namamatean ngunyan na pagkahapon? In one word po, I feel excited. Excited, okay. Natapo, Ma'am Hannah, feeling mo excited ka sa episode na ini? Dahil po, inot sa gabos, first time ko pong magkaigwanin opportunity na mag-guest sa araw kaining platform. Tapos po, as youth leader, siguro, ito po, it's an honor po and magayon pong opportunity to share ngunyan na hapon. Yes, opo. Sa muy aman po, Ma'am Hannah, dako aman pong oportunidad na makaibahan may ikang ngunyan na pagkakapon. If you don't mind po, Ma'am Hannah, aside sa paglase, ano pa po ang sa imong pinagkakaabalahan? Sa anong organizations ka po aktibo, lalo na po sa ministry po kang simbahan? Okay po. Teacher po ako pero ngunyan busy po ako or more active po ako sa diocese, sa Commission on Youth and sa SOCOM. Ayun, SOCOM. Alright. Sige, Ma'am Hannah. Thank you so much. So, babalikan mi po ika later. Okay, we have also Miss Daisy May Ranoco. Ayun, si Miss Daisy May saro ini sa matibay na magbayle. Garo yun ang leader kang sa 75th. May, po. Parang one day mapaturo man kami kang steps po sa imo, Miss Daisy. Sige po, Ma'am Jen. Alright. Okay, Miss Daisy, kamusta ka po? Maugma. Okay po. Thank you po sa time na ini. Thank you sa opportunity na maging saro po sa mga guest po digdi sa Barkada ni Jesus. Okay. Ano po ang sa imong pinagkakaabalahan ngunyan na panahon? Currently working na po ako and ayun, simbahan lang. Working in church, yun po yung pinagkakaabalahan okay. ko today. Sa ministry po kang simbahan, for sure active ka po sa ministry kang mga holiness. Pero ano pong particular ministry po kang mga youth ang sa imong kinaka-inbeltuhan? Currently, sa Samuyang Parokya, ako po ang commission head kang youth. Then, currently, ako din po ang PPC Secretary kang Samong Parish Council. Then, part din po ako ng SOCOM and lector and commentators ko. Ayun, so dakulan pala, Miss DC. Opo. Oo. Okay, di ka man nahirapan, paano mo siya pigbabalanse? Ipisil minsan po mag-time management pero sa tabang po kang kagurang na siniina, nagagibuman po, nakakaya man po. Okay, so so far ika itong maski hectic ang schedule, wala sa isip mo na magsuko. Yes, wala po. Wala sa isip na day mag-serve. Yes, opo. Sana mas magdakol pang mga holiness ang pangarugan kay ining mga holiness paano na mga bisita tango niya na pagkahapon. Okay, thank you so much, Ma'am Daisy. Tugang ka, Ma'am Daisy, ni DJ Mike, 'di ba?
Yes po. Yes. Regards po sa iya, okay? Opo. Sige, thank you so much. So we have also Al Francis Mendoza. Okay. Mr. Al Francis, wala ka pong audio. Okay. Baka hindi okay yung earphone na... Hello po. Ayun, alright. Magayon naman Sorry. ng boses. Opo, kamusta ka po, Mr. Al Francis? Yes, hello po. Good afternoon po sa Gabos. Ngunyan po, I feel maugma. Mhm. Maugma ako. Tayo po ako tigtin naka-join sa indo pong programa. Okay, Sir Al, ano po ang sa imong pinagkakaabalahan? As of now po, ako po ay sarong fresh graduate and ako po din po ang youth coordinator kang St. Carla Acutis Quasay Parish Commission on Youth and member man po ako kang social media and communication kang Samuyang Parokya. Mhm. Si St. Carlo Acutis, igwa pong simbahan dyan sa Tiwi. Tama po Yes ba? po. Opo. Wow. Bago pa lang po ang kakamukna na Quasay Parish. Yes. Okay, si St. Carlo Acutis po, Sir Al, siya po ang patron actually kang mga jóvenes, di ba? Yes po. And sarap po siyang na cyber apostle of the Eucharist. Mhm. Okay. Paano mo siya, Sir Altig, kumbaga, pigsiserving giya si St. Carlo Acutis na continue po ang sa imong pagserbi sa ministry? Si St. Carla Acutis po, sarap siyang panalmingan sa kuya as in para man po sa mga kapwa jóvenes na mas maparani sa Eucharistia. And kasi ang Eucharist baga po ay po ang pinaka-highest form kang worship ta. Mhm. Yes, okay. So, pigpakapyawan ta lang po mga tugang si St. Carlo Acutis since namukna po ining programang Barkada ni Jesus na kumbaga nakaangkla po sa pagsunod taman sa ni St. Carlo Acutis. Okay? Sige, thank you so much, Sir Al. Kung may one word ka na namamatayan nyo na pagkahapon, ano po ito? Ako po ay feel blessed. Mhm. Feeling blessed. Yes po. Blessed na dahil po I was considered na makaiba po nina Ate Han and Ate Days and kamo po Ma'am Jenny and Ate Chris digdi po sa programa. Opo, okay. Thank you so much, Sir Al. So kami man po digdi po sa DCGB and ang bilog na nag-aano kaining programang Barkada ni Jesus. Very happy and blessed man po na kaiba ka mo ha. And thank you so much po na maski busy hon gani. Dakulong yung mga pinagkakaabalahan, rayaon po kamo digdi. Okay, kaya naman digdi na po kita sa satuyang programang Barkada ni Jesus. Sa aga mga kabarkada, Agosto 16, ang Grand Pilgrims Mass bilang parte ka mga selebrasyon na pagmidbidman kay Nuestra Señora de Salvacion po dyan sa Huruan. Sigun po kay Reverend Father Joseph Salando, ang Rector and Pastor kang Huruan Shrine, ang tema kang paglakbay na ini iyo po ang Maria, arangan ni mga disipulos paglaom ning gabos. Or Mary, Joy of Disciples, Hope of All. Ang tema nakaugat po sa John 19 verse 25 kung saan mahihiling ta si Mary na mantinidong yaon harani sa krus ni Jesus. Na magayon namin sahing ini po mga tugang dahil ang pilgrimage bako sana po manungod sa pagpasiring sa mga lugar ini manungod po sa paglalakbay na igwang paglaom of course. Sinabi po ni Father Salando na our Camino o ang tigasabi na a journey of faith invites everyone to walk in hope as one Marian family. At tinuturuan tayo ni Mary na tingnan ang isa't isa ng may compassion, grace bilang mga pilgrims na nagtutulungan at nagdadala ng pasanin sa isa't isa. So dakulong po kita ni kumbaga mga pinag-aagihan mga problema. Pero party po kay ning time matangon niya na pagkahapon mga tugang. Iyo po ang magayon na magiging pahayag kaining sa tong mga bisita. Ano po ang pinaka nagtataksa sa Indo during the Diocesan Youth Mass in honor of Our Lady of Salvation? Okay, so sa hiling ta po
Ano po ang nagtataka sa tuya? Kasi igwa po ba ganing schedule yung mga youth, di ba? Diocesan Youth Mass in honor of Our Lady of Salvation. Ano po, so naglaog talaga sa indong isip. Okay, balikan ko po si Ma'am Daisy. Hello, good afternoon ulit. Actually, this year's Youth Mass, hindi ako nakasama due to my prior engagement. Pero I was able to join and be part of it through online. And it feels like I am there physically. Yes. So, siguro babasehan ko po yung mga previous Youth Mass na attenderan ko. And based po duman sa mga experiences ko, same feeling nung nanonood ako online this year. Grateful and mas nafe-feel ko yung purpose kang sa kuyang pagserbi sa kagurangan. And mas lalo kong nasasabutan nagabos kita tiga-apod, alagad, iba-iba sa purpose. Pero same, iba-iba sa paagi kung paano kita tiga-apod, pero same ang sa tuyang mga purposes. Paano po, Ma'am Daisy, nag-abot sa punto na igwa ka ning siring na realisasyon na kada individual sa tuya igwa ning ibang paagi kung paano kita didebosyon kay Our Lady of Salvation, pero bilang sarong holiness, paano po nag-aabot sa point na araw kini ang sakuyang realization? Siguro during that youth mass, igo kayang sharing sa mga Okay. youth, and hearing their sharing, parang sa pagdangog ko sa mga shares nila iba-iba, and yet pararehas na yaon kami duman. Araw sa kuya, wala ako sa huruan. But it feels like kung ano po so mga pigaaragihan ninda, nafe-feel ko siya kasi I have the same purpose, I have the same mission na tigtutupatan. And surarom kang sa muyang faith as in devotion yaon. Okay. Importante ba, Ma'am Daisy, na iwang sa araw kayo na pagtiripon yung mga holiness, igwa talaga ng sharing? Ako, kaypuhan siya kasi mas naaaraman, mas maray na aware ang mga holiness na igwang araw kaining istorya na may mga times kasi na daita aram na we have the same stories sa iba, and pig-iisip ka na itong mga istoryata yun na so pinaka mahinder sa tuya. Ayun. And yet pag may nadadangog kang ibang story na same kami, so parang magayunan siya sa pagmati na ako solo, igwang iba na parehas ang pig-agihan ko, and yet nagpupursue sinda, nag-move forward, continue lang sinda sa pag-serve, and continue lang sinda sa faith na igwa sila. Ayun. Okay, so parang Ma'am Daisy, kumbaga nakakadagdag itong inspirasyon sa tuya. So, pinag-aagihan kang ibang tao na parang nasa isip na kinaya nga kang iba na ako mismo day ko kaya nun. Arog ba ka ito? Ayun. Okay, thank you so much, Ma'am Daisy. How about si Ma'am Hana? May moment ba sa imo, Ma'am Hana, na nagpamati sa imo na talagang special po ang presensya ni Lord as in ni Mama Mary? During sa youth mass po, nung youth mass po, ang pinaka-impactful po na or may epekto talaga sa kuya that time is tinaon po kaya ako ni nung opportunity na makapag-share. I was one of the sharer kang diocesan youth mass, and saro duman na di ko malingawan or anoan is nasakto po kaya so hapot sa kuya na like Mary who courageously said yes to God's call, what mission is God inviting you to accept today, and what gives you the courage to respond with faith? And with that, siguro syempre nag-prepare ako ng reflection, nag-isip-isip ako, nagmuni-muni ako, and dahil duman na pag-isip-isipan ko, igwa managad pala na akong mission na araw kaini, and why do I always say yes talaga? Yun po. Ma'am Hana, kanina nahapot ko kay Ma'am Daisy kung importante yung pag-share kapag may pagtiripon sa mga holiness. Ikaw man bilang sarong sharer pala, ikaw pala susaro sa mga napili. Kamusta po sa imong pagmati na naihiras mo sa ibang tao ang sa imong pagtubod, ang sa imong eksperyensya?
So pagmati ko inot po, syempre kikura po ako Mhm. di ko po aram kung madi-deliver ko po nin maray or mapapaabot ko po su mensahe kan Okay. Diyos Mhm. through me nin maray. Pero pakatapos po ka ito, sabi ninda nakarelate da po sinda ganon. Mhm. Kaya po sa tingin ko po importantihon po itong segment or Segment. itong part na po part na po. Ayun. Okay, thank you so much, Ma'am Hana. And for sure, dakulong kaki na inspirar na mga hobenes. And siguro ba ko lang mga hobenes, siring man sa mga rayaon duman, So thank you so much po. We have, ika po, Sir Al, may mga personal devotions ka ba? Like praying the rosary, Our Lady of Perpetual Health, Novena, etc. Pwede mo ba ini ihera sa samoya kung igwa and kung nataarog kay ito ang sa imong pagdedebosyon? Yes po. Thank you po. With devotions, yes po. As you can see po sa likod, Yes, ikaw po ang mga Marian images po. yeah. Sarap Our po Lady of digdigin. Fatima, tama ba? Our Lady of Fatima, Mm. then ini pong painting, sorry, pasahin ako. Yan. Yan. Ini pong painting, yan po sa Our Lady of Nuts. Mhm. Siguro dyan po, naging devotee niya ako dahil po nagkigwa po ako dengue. Duman po ako sa iya parang to prayer, nag-offer ng devotion na kako if mapadali ang sa kuyang pagrahay, matao ko sa iyo, mapagibo ako ng painting na Mhm. i-venerate ko sa harong. Yan po. Ayun, okay. So, masasabi mo ba na aside sa pag-serve sa simbahan, very helpful ba bilang sarong devotee, bilang sarong holiness, ang araw kay ito na igpakitang pagdedebosyon? Yes po. Nakakatabang po talaga siya kasi nga sa sarong pataramon, Adiesum per Maria, Mhm. through Mary to Okay. Jesus. So, paagi ni Virgen Maria, kasi sa mga devotion ka, nadadara kita pasiri kay Kristo. Ayun, okay. Thank you so much po, Sir Al. Modelo mo, modelo ko. Kapag pinag-urunan ta si Mama Mary, madalas po na nahihiling ta bilang ina ni Jesus. Pero sa Ebanghelyo, mahihiling ta siya bilang sarong tao na sabi nga ni tatao po magdangog, magtiwala, asin sumunod sa Diyos. So bilang mga kabataan, ano po ang naukudan ta sa pagiging sarong tunay na disipulo ni Jesus? Alright, so we have Barkadang Hana. Ma'am Hana, go ahead po. Okay, Ma'am Hana, naka-off po ang sa imong microphone. Alright. Okay. Sige, thank you so much. Okay, si Ma'am Hana, go ahead po. So para po sa kuya, bilang sarong kabataan, being disciple of Jesus doesn't mean na aram ta na kung ano ang igpapagibo sa to or ang mission ta or kung pasain kita. Ang kaipuhan ta lang ay magtiwala and tubudan ta kung ano yan na tigpapagibo sa to yata, di man kita papabayaan. And yun po. Mhm. Let's trust the one who leads us. Yun nga po, sabi ko sa sakuyang sharing kang Sabado. Mhm. Okay, Ma'am Hana, what happened duman sa kapag minsan baga grabe-grabe sa pinag-aagihan and may pagkakataon or may punto kan sa tuyang buhay na kumbaga nasa isip ta parang nasa isip ta mag-yes pero minsan napapano kita. Paano ta ba malalabanan ang araw kay itong aktual na sitwasyon sa tuyang buhay? Actually po, that question po is very relatable. Baga po. And actually, nasabi ko din po iyan sa sakuyang sharing kan Sabado na there comes a point na mapapano kita. Pero Yes, that no po is not no to God or not to the mission. No, bako sa mission, bako kay Lord, kundi para sa dirita, tanganing mahil kita and
makapagserbi pa kita nin, sabi ko nga, renewed hearts. Ayun, okay. So parang dapat malinaw lang ang sa tuyang kaisipan and talagang babalikan ta so enot na rason kung nata yaon ang sa tuyang pagtubod sa mahal na Diyos, Ma'am Hana. Opo, yes. Okay, thank you so much po, Ma'am Hana. Okay, Ma'am Daisy, may pagkakataon ba na talagang kapag, syempre pag nag-serve ba kita, pero nasa isip ta mag-yes. Pero sa gabos bang pagkakataon na iisip ta na para ini sa to yung futuro? Actually, bako sa gabos. Kasi ako din, may part din ako sa buhay ko na I said no. Pero bako siya no to God. Pero may mga times man na nadidipisilan akong hanapon o nadidipisilan akong aramon kung ining no is yun talaga sumuya ni Lord. Kaya one of my personal adoration, personal devotion na tigigimo ko and na-build ko nga din sa sakuyang parokya which is the Holy Family Parish. Iyon po sa adoration. So every time na nagkakaigwa akong say na no or nakakaigwa akong isip na mag-say no, permit ko siya tig-discern, permit ko siya tig-aagi sa adore. And duman sa through that, naaraman ko kung ining no is God's saying yes to me. So, eto po. Okay, Ma'am Daisy, kapag nag-aabot sa punto na medyo nalilibungan kita, ano ang pigigibo mo? Pray lang. Pray lang. I always pray. Okay. Importante ba yung prayer na yaon lang kita sa sarong lugar or may naduman ka ba sa sarong lugar na sa hiling mo na yaon ako digdi para talagang ako lang makakauron ko talaga si Lord or nagdaduman ka sa sarong community para mag-join sa organization na umapray kita? Ako, I always pray whenever punghain ako. Okay. Pero most favorite place ko siguro, favorite place ko to pray is inside the parish, sa Samuyang Parokya, which is the Adoration Chapel, punghain si Lord. Punghain sa hiling ko, mas namamatik ko na yaon si Kristo. And I always do that every time na di ko na aram ko anong gibuhon ko, every time na di ko na aram kung pasain dapat ako, nagduduman ako sa iya. And ang place na nararamdaman kong yaon siya is within the Adoration Chapel, kung hain ang Blessed Sacrament. Ayun. Okay. Thank you so much, Ma'am Daisy. Sir Al, ika mismo bilang youth po, ano ang sahiling mo na pangangaipuhan ka mga kabataan mo niya na sahiling mo pwedeng masolusyonan kung ika mismo sarong disipulo ni Jesus? For me, siguro po itong sorry po, once again, yung question nga po, ma'am. Sorry. Opo, sa eksperyensya mo po, Sir Al, bilang youth, ano ang sahiling mo na pangangaipuhan ka mga kabataan mo niya na sahiling mo kayang masolusyonan sa paagi kang pagiging disipulo ni Jesus? Ito po kaya mostly na observe ko man. May mga jóvenes nang bako na masyadong masinunod-sunod. Bako na masinunod-sunod. Yan, Okay. na may mga ano po na time na nagbabalgar duman. So, sa mga tataong observation kang sarong parish admin, and siguro by looking at the examples and virtues of Mary, siya dapat ang gibuntang role model dahil sa mga kahovenesan na pangarugan. Bako lang po kang mga kahovenesan, but gabos po kita na araw po kang pagiging masinunod-sunod ni Maria, pinapagaramdam kita na pinapagaramdam kita na ang pag-serve ta dapat with humility. Ayun, okay. With humility. Sa hiling mo, Sir Al, kasi na-mention mo na may mga jóvenes din man na kumbaga bako masinunod. So, you're saying na may mga jóvenes talaga na pasaway din? Not in the sense po na super pasaway. Okay. May mga araw po kayo talaga. Opo. Yung mga nasa
part pa po kapag explore. Tapos syempre Okay. kita, Mhm. kami pong mga youth ministers, youth leaders, kumbaga Mhm. kami man dapat na mag-shepherd sa inda na bumalik digdi, Mhm. tabaka, napapasala na ang giyata, Okay. and hiling mo dapat si Virgin Mary as the role model na ini ang agihan pasiring kay Kristo. Ayun, kapag si Mama Mary ang pighiling ta, instead na magliko kita, mapapakiling kita sa tamang agihan. Ayun. Ikaw ba, Sir Al, nag-abot ka na ba sa puntong araw kay ito na medyo nagtagilid ka man? Yes po. Siguro po kan time na naka-experience din ako ni tribulation sa buhay, Mhm. ka college din. Pero nawara po ako ito sa ministry. Kasi nagharayo din pa ako nagklase, and sa mismong parish po, di po ako masyado nakakapag-serve. And ganoon nawara din po sa fervor ko kay ito na mag-serve Mhm. sa youth ministry. But kang mga times na yawan na po ako duman sa time na ito, Okay. na grabe sa tribulations, Mhm. I do pray kay Mary na sabi ko, Mama Mary, help me na mabalik so passion, yung burning passion Mhm. sa pag-serve, sa kahovenesan, as in para kay Lord. Mhm. So, buminalik so passion mo to serve kay Yes po, Lord. and ganyan, yaon na po. Opo. Si Vicarial Leader. Yes, so yan po ang pinaka-good news talaga. Parang bako talaga siya, sa buhay ta talaga kasi bako man kita perfecto, di ba, Sir Al? Yes po. Yes, opo. Ang importante daw po mga tugang, aram dumunta mismo so sa tuyang pagdedebosyon sa mahal na Diyos para di kita kumbaga mapariwara or masala ning landas talaga, di ba? Okay, so aramon ta muna siguro sa tuyang mga padabangges ang reflection and scripture reading with Ate Christian Diaz, and right after pwede ka mo magtaon ng reaction. May kinaaraman duman sa indong nadangog na reflection ngunyan na pagkahapon. So we have Ate Christian Diaz of ACI Family. Go ahead po. Hello, okay. So, audible po ako, Ate Jen? Yes, opo. Okay. Go ahead. So, ayan. Para sa ating reflection this afternoon, this particular segment, so tawan taning doon so tulong reference ta ng hali sa scripture about Mary. So first is the story of the Annunciation. So hindi ko nababasahin lahat kasi medyo mahaba yun, pero we are all familiar of the scriptural text about the angel Gabriel announcing to Mary that she will become the mother of the Lord. That's in Luke chapter 1 verses 26 to 38. At tatawang ko lang ng important emphasis yung mga ibang wordings doon, yung response ni Mary. So isang batang babae, isang youth ang tinawag ng Diyos para sa isang napakalaking misyon. At ang kanyang sagot, I am the handmaid of the Lord. So hindi sinabi ni Mary, Lord, kailangan ko munang malaman lahat ng details about this mission na pinapagawa mo. Hindi niya rin sinabi, Lord, paano kung mahirap? Paano kung hindi ko kaya? But Mary said, Lord, let it be done to me according to your word. At dito natin makikita kung bakit napakahalaga ni Mary bilang first disciple. So she listened, she trusted, and she said yes without a doubt. And she followed. And then another one, we have the scriptural passage on John chapter 2 verse 5. So ito naman yung pangyayari sa wedding at Cana. So we are also familiar with that. So muli nating maririnig ang kanyang simpleng instruction. So sabi ni Mary sa mga servants, do whatever he tells you, kasi di ba naubusan ng alak yung during the wedding. So sabi ni Mama Mary sa servants, do whatever he tells you. So napakaganda dahil ang tunay na debosyon kay Mary ay hindi nagtatapos lang kay Mary. So dito sa act of the word na do whatever he tells you, ang ibig sabihin ni Mama Mary, dinadala niya tayo papunta kay Jesus. Okay? At sa John chapter 19 verse 25 naman, makikita natin si Mama Mary on the foot of the cross. So this was the most painful moment
sa yes ni Mama Mary that she needs to see her son suffering. So mula sa yes sa Annunciation hanggang sa tahimik na pananatili sa paanan ng krus, nanatiling faithful si Mary. At iyon ang magandang koneksyon sa ating pinagdiriwang ngayon na Solemnity of the Assumption of the Blessed Mother. So ang Assumption ay pinagdiriwang natin bilang tanda ng pag-asang ipinagkaloob ng Diyos kay Mary at paalala sa atin ng ating patutunguhan para sa Diyos. Kaya mga kabarkada at sa lahat ng mga kabataan, hindi lang natin tinitingnan si Mary bilang isang ina na dapat nating mahalin. Tinitingnan natin siya bilang isang modelo, model of discipleship. At tayo ngayon, tinatanong ni Mama Mary, kung sinabi ni Mary, yes Lord, so ano naman ang yes mo? Mary teaches us, listen to God, trust God, say yes to God, and follow Jesus. At kapag hindi malinaw ang future, always look at Mary. Kapag natatakot, look at Mary. Kapag tinatawag kang maglingkod, tumingin kay Mary at sabihin, Lord, I am your servant. Let it be done according to your word. Amen. Okay, thank you so much, Ate Christian Diaz sa magayunon and kumbaga pagpapaliwanag sa mga akang magayon na reflection, scripture reading o niya na pagkahapon. Okay, so balikan ko ang sa tuyong mga bisita. We have Barkadang Hana, igwa ka ba ning nako ang punto duman sa tuyong reflection ngunya na pagkahapon na nagtatakman sa imong isip? So, yes po, base po duman sa sinabi ni Ma'am Christine Diaz, ito pong gabos na ito, iyo po ito sa journey ni Mama Mary. And sa poon pa lang, wala man po siyang aram na iyo po ito ang magiging journey niya. And yet, she said yes. And naniwala lang siya na, sabi niya nga ni, according to your word. Yan. Ayun. And yun po, maski sa tuya po na mga, lalo na sa mga kabataan, na minsan di itaaram kung pasain man agad kita tiglilid ni Lord, just keep on showing up, serve Him, and paunti-unti, i-reveal iyan ni Lord kung ano talaga ang mission mo, or para sa in talaga, or para ano ining mga tigigibot ining mga kinakabisihan ta sa simbahan. Yun po. Okay. Thank you so much, Ma'am Hana. We have also Ma'am Daisy. Go ahead po. Para sa ko, aron man kiina kay Mama Mary, handa akong perming magsabing yes sa kung ano man ang itao sa kuyang tas ni Lord. And pakaugma na natatawan ako perming chance na mag-say yes sa iya sa maski anumang bagay. May mga pagkakataon na daig ko din masabutan kung may mga nangyayaring bako magayon. Minsan may mga pangyayari na makulog as in difficile tanggapon, maski sa simbahan, sa loob kang ministries. May mga igwa pang daig pagkakasanabutan, minsan nagkukurulugan kibuot. Pero every time na nag-abot ang time na ini, ihiling ko si ina, ihanap ko si ina as in, itao ko gabos ini sa kagurangnan, as in, ihagad ko ang tabang ni ina na malagpasan ini. And always, every time na nahihiling ko si ina, permit ko natadangog ang tataramo ni Mary na do whatever He tells you. And arog nga ni isa sarong ina na permit dapat sunodon, iyo man ang tigibo ko. Do whatever God tells me, maski day ko aram kung pasain, kung anong purpose, kung natakay po ang gibuhon. Pero so trust and humility, so faith na pigpahiling ni Mama Mary, iyo man, tigsa sa buhay ko man siya. So, eto po. Okay, thank you so much po, Ma'am Daisy. We have Sir Al. Opo, with Mary's example na nanodan ko man din kung paano ang magsabi ng yes. Sabi nga ni sa sarong kanta na sikat sa Samuyo mga Covenesan. Pwede mo ba yun kantahon? Ay, ano po, baka
Sabi po, when Jesus say yes, nobody can say no. Okay. So, pagsabi po ng yes sa pagserbi sa parokya, sa bikaryo, sa diocese, though pwede man po ako magdai, Mhm. alagad aram ko po na yaon ang grasya kang kagurangan, asin ang tabang ni Virgen Maria, na iyo po ang paglaom na tatabangan ang gabos po na ining mga esforso mapapaduman sa marhay asin para sa kagurangan. Ayun, okay. Thank you so much po, Sir Al. Hello muna kay Irene Bobis Alvaran. Hello daw kay Ma'am Hana Palcoriza. Ma'am Hana, may tagahanga ka na tulos. We have Jing M. Diaz, Tiffany Llorca, and si Bento Lozares. And hello man kay Gina Alcoriza. And si Jessar Ben Boneo, since iba pa po na nakatuto. Good afternoon po sa Tuya Gabos. Alright. Paano nindo pigagamit po ang sa indong regalo, ang sa indong talento sa paagi kang pagiging marhay na holiness pag-abot po sa social media, sa pagkikipag-amigo-amiga, sa indong ministry para maging instrumento po kang hope as in faith sa ibang mga kabataan mismo. Okay. We have Ma'am Daisy. Go ahead po. Sa ko po, paano ko tigagamit ang sakuyang skills and talent? Siguro, sa simpleng pag-serve lang po, sa simpleng pagtao kang sakuyang best, Mhm. kung kaya, gigibuhin po para po sa, bako lang para sa mga jóvenes, kundi para sa gabos po na sa tao po na especially po sa parokya. And actually sa parokya nga ni multitask So, Oo. kung, Nagkakanta na, kung nagbabayli ka kakayanin, pa. nagkakanta pa, nagbabayli pa, nagbabasa pa, Opo. nag-notes, Lahat tapos po, na. kaya, nagpipicture, Mhm. nagpo-photographer, lahat po. Yes. As long as kaya ko pong itao, kung ano Oh. man po sa TikTok sa kuyang skills and talent ni Lord, Mhm. I know na gusto ni Lord na i-share ko ini sa gabos. Mhm. So, ito po, ilang siguro ang Opo. ah, Ang Nagiging- kinagayon siguro, Ma'am Daisy, kasi maski gabos na pigtao mong talento mo, di ka nakakamati ng kapagalan, di ba? physically, oo, syempre, iyan Mhm. maiwasan. Pero, iba ang Pagmati. kaugmahan Mm-mm. na natatao kapag nagsiserve ka kay Lord and kay Ina. Okay. Sige, thank you, Ma'am DC. Sabi ni Homer Realista Lola, good afternoon, everyone. Happy Feast Day, Our Lady of the Assumption, Ginubatan, Albay. Uy, fiesta pala sa Ginubatan ngunyan. Happy fiesta po dyan sa Our Lady of the Assumption Parish sa Ginubatan, Albay. Alright, so how about si Ma'am Hana? Ma'am Hana, go ahead po. So, para po sa kuya, tigagamit ko po sa kuyang skills and talent, simply to just be available kung ano man po ang maski sadit na mission lang po ang tatao sa tuya, just keep on saying yes. Mhm. Yun nga ni po, maski di itaaram kong pasain and kung nata kita ang tiga-apod dikti. And eventually po, maaraman ta sa kahudyan-hudyani na that is part of God forming you, or yun po. Okay, thank you so much, Ma'am Hana. We have Sir Al. Parang si Sir Al, pigi-isip niya na ihiras niya sa Satuya kung paano siya maghiras kang talent sa paagi kang pagkanta. Kasi parang ganito siya kanino. Parang tigi-isip niya na sa tono. Ganidwa ka, di talaga pwede. Okay, go ahead po, Sir Al. Kung yun ako ma-say no. Okay po, go ahead po. With that po, pareho, same with Ate Hana and Ate Mhm. Daisy, magiging available lang and so talent na kung ano man po ang yaon sa kuya ngunyan na pinapagkanig ko as in ginagamit para po sa pagtalubo man kan sa muyang Kwasay Parish and para man po sa pagtalubo man ka mga ka-holiness na ginigiyahan ko man po. Ayun. Okay, thank you so much po, Sir Al, sa indong paghiras. Sabi ni Jing M. Diaz, the Virgin Mary is the model of all virtues. She shows the best way to her son. And hello man kay Luz Bombita.
Alright, thank you so much po, Madam Luz Bombita. So at this point, digdi muna kita sa Satuyang Tugon by Mr. Victor Buenconsejo. Tugon sa Homenes. Tugon sa imo. Tugon sa gabos. Hello everyone, hello mga fellow barkada ni Jesus, hello sa satuyang mga host, as in sa mga guest nga to ngunyan sa programang Barkada ni Jesus kan Diocesan Commission on Youth digdi po sa DCGB. Ako po si Victor Buenconsejo, sarong paratokdo, musician, as in composer na pinagtawan po kayo ng responsibilidad digdi sa Barkada Tugon na maghiras po kan sa kuyang mga thoughts ngunyan na kapiestahan po kang sa tuyang mahal na ina na si Nuestra Señora de Salvacion. As I have said po, we are celebrating today the diocesan feast, this great diocesan feast in honor of Our Lady of Salvation, the heavenly patroness of the Diocese of Legazpi and of the entire province of Albay. Likewise, we are also celebrating these big milestones in the history of our faith here in the province of Albay. Kasabay po kan sa tuyang 75th anniversary bilang sarong diocese, pinagse-celebrate man po niya to sa laog kang Marian Jubilee, ang 250th year kang satuya pong demosyon sa mahal na ina. Siring man po ang 50th anniversary kan Episcopal Coronation na ipinagawad po kan taon 1976, and on that same year pinagdeklara man po bilang diocesan shrine ang simbahan kan satuyang mahal na ina duman po sa Horoan, Tiwi, Albay. So, as we rejoice on these particular occasions, it is very much fitting to recall what was the history, what was the humble beginnings of our devotion to the Blessed Mother, the way how ina interceded to all of us in the past 250 years. So, as I have said po, nagpuon ang satuyang debosyon sa mahal na ina kang taon 1776. Yan po ang recorded na taon. Alagad pwedeng mga mas amay pa kaiyan na nadiskubre po kan sarong tenant na taga-Horoan na si Mariano da Cuba sa sarong daga na pagsasadiri po ni Don Silverio Arcilla. By the way, si Mariano da Cuba po ang tagapag-ataman kaiyan. Nakaputol siya, nakapalod siya nin sarong kahoy na kalpi na maski nag-agi na po ang pirang mga aldaw, dai pa nagluluyos ining kahoy na ini, as in dai pa nalalapa ang mga dahon. That's why pinag-usip niya ini sa iyang amo na si Don Silverio. As in si Don Silverio man po pinagmarhay man kaini na ikonsulta sa kura paroko kan buhi kung ano ang marhay na gibuhon sa kahoy na ini. By the way po, ang Horoan sakop pa kang banwaan kan buhi kan mga panahon na ito. Kung kaya sabi kan padi na ini dahil ta milagroso ining kahoy ng kankalpe na ini, ipagibutan nga ini nin tulong imahen. As in, yun na po nga na nangyari, si Bagakumba sa halik sa kahoy na ini, nakagibo siya nin tulong imahen. Inot po ang imahen ni San Antonio de Padua, dangan ang imahen po ni Nuestra Señora de la Soledad, as in pantulo, ini pong imahen ni Nuestra Señora de Salvacion. Ini pong mga imahen ni San Antonio de Padua, as in ni Nuestra Señora de la Soledad, parehas pong yaon sa buhi Camarines Sur. Dangan ini pong imahen ni Nuestra Señora de Salvacion, itinao sa baryo nin Horoan na ngunyan po sakop na kan Banwaan kan Tiwi, digdi sa probinsya nin Albay. And since then, kadakol na po nin mga milagro na nangyari sa intersesyon kan sa tuyang mahal na ina. Bantog po nga idigdi ang 8 milagro na recorded po kan pinakainot na kura paroko kan Horoan na si Reverend Father Lamberto S. Fulay. Ano ang mensahe kay ni sa tuya mga barkada ni Jesus? Na ang mensahe po kay ni sa tuya, since the time na yaon po si ina sa satuyang runa, dahil na po siya nagpabaya sa satuya. She has been journeying with us for the past 250 years and beyond, and she has been accompanying us
in all the trials and triumphs that we face as a community here in the province of Albay. Most especially, it's very important to us, especially in this province, that more than 90% of the population are Catholics here in the province of Albay. So, as I have said, Ina has always been with us in all the trials and triumphs that we are facing as a community. And we are also called to spread this maternal love to others. It's like our hearts are aflaming with love. Sabi po nga sa tuliyang tema ngunyan sa Marian Jubilee, hearts aflame like Mary. Naglalaad ang sa tuyang mga puso. Naglalaad para sa naglalaad para sa pagtubod, naglalaad para sa paglaom, naglalaad para sa satuyang pagkamuot. Bakusa na para sa satuyang kagurangnan, kundi para sa satuyang kapwa, para sa satuyang kalikasan, para sa gapos na linalang kang satuyang kagurangnan. And we are called to be stewards of all the creations of our Blessed Mother. And now that we are on this celebratory phase, ang satuya man ng mga puso, siring sa mahal na ina, nagrurukyaw sa kagurangnan, ang satuyang espiritu nag-uugma sa Diyos na satuyang paratubos. Whatever kind of hearts we have right now, a heart that is broken, a heart that is happy, a heart that is hopeful, a heart that is full of despair, nawawala na ng paglaom, whatever our hearts we have, we all offer it to our Lord Jesus Christ. Siring kang nahihiling tapuun yan sa imahen kan sa tuyang mahal na ina na sarong anghel na may daradarang basket ni mga puso, inaatang sa satuyang kagurangnan na si Yesu Kristo na maging siring manlugod sa puso kan satuyang kagurangnan. And those hearts are our hearts. Those are our hearts that we continue, that it may aflame with fervor for love for others, for love for God, and for love for ourselves. Dito po pagligawan iyan. Love for ourselves. Iyan po ang mensahe kaining imahin kan sa tuyang mahal na ina. And si Ringman, si ina po, ina nin kaligtasan. Bako siya ang mismong nagliligtas, bako siya ang mismong salvasyon, kundi ang daradara niya ang sa tuyang kaligtasan na si Yesu Kristo. Ang sa tuyang mahal na ina, di kita pinapabayaan na mahulog sa karaktan na iyo man po ini ang nire-representar kan lalaki sa tuong kamot kan sa tuyang mahal na ina na madali nang mahulog sa kapahamakan. And dai po nagtutugo ang sa tuyang mahal na ina na kita po mahulog sa karaktan, mahulog sa bunganga kan impyerno, sa bunganga kan demonyo na buot magraot kan sa tuyang mga kalag, padagos na inililikay kita sa gabos na mga pag-alaman. Araw man kaan sa tuyang mahal na ina. And kita man digdi sa tuyang komunidad. We have survived many calamities. We have survived many trials. We have survived many other challenges that come our way because Our Lady has always been accompanying with us, and that is our prayer for this Marian Jubilee, for this diocesan fiesta of Our Lady of Salvation. Siring po sa liriko kan saro sa mga ginibo kong kanta, saro sa mga kadakol na ginibo kong kanta para sa tuyang mahal na ina. Nuestra Señora de Salvacion, Samong Reyna, sa samong paglakbay, magdanay kang kaiba. Viva la Virgen, viva Nuestra Señora de Salvacion. Thank you so much, Mr. Victor Bon Consejo. Mas nasabutan mingo niyan na pagkahapon kung sisay talaga si Ina, si Our Lady of Salvation. Asin kung baga mas paano pa, mas papakusugon ang saluyang pagdidebosyon sa iya. So sa pagtapos po kan sa tuyang programa ngunyan na pagkahapon, balikan ta ang sa tuyang mga bisita, ano po ang sa indong takeaways, and ano po ang sa indong mensahe sa mga jóvenes na nagdadangog ngunyan, especially po pag-abot sa kung mas paano mas papakusugon ang sa tuyang pagdedebosyon sa mahal na ina. Okay, so we have Ma'am Frances Hannah Alcoriza. Go ahead po, Ma'am Hannah. My message po to our fellow youth ay
you don't need to know everything, pero pwede kita magpuon sa sadit, tapos magdangog, magsunod, and eventually, yun nga, you will reveal kung ano ang mission na tigtatao sa tuya. And bako man perfect ang journey ta to that mission, pero gilingon ta lang and magtiwala lang kita sa nagtao sa tuya kang mission na ini. And sa tabang ni Maria, idadarahon niya kita pasiring sa iyang aki. All right. Okay, thank you so much po, Ma'am Francis. Sabi nga ni, padagos lang ang misyon. I know. Okay, Ma'am Francis, Hana, thank you po sa imong precious time na itinao sa tuya ang na pagkahapon and sa paghiras man po digdi po sa programang Barkada ni Jesus, dakulong ka pong na-inspiraran nyo na pagkahapon. Thank you so much po. Okay, so we have also Miss Daisy May Thank you Ranoco. po. Okay po. Okay, Miss Daisy, go ahead po. Sa mga jóvenes na nagdadangog as in naghihiling sa muon yan, na ikaw mo matakot. Ang pagiging marhay na Catholic young person, dakon iyan na ways. And kung sa hiling nindo, tama as in nasa Diyos man ang way na tigigibon nindo, diretso lang kita. Sabi nga ni Angel Gabriel kay Maria, di ka matakot. Parehas man sa ko. Do not be afraid sa journey na tatahakon ta, tayaon ang kagurangnan. Anpermi ko tigsasabi sa mga talks ko kapag daining do aram kung masain ka mo or pasain ka mo, perming hanapon ang kagurangnan, mag-adore sa iya. As in, ining adoration is not only to ask something from Jesus, but simply to be with Him, to love Him, to worship Him, to listen to Him, and to allow His presence to transform our hearts. And kaiba permi duman sa iya. Permi sindang hanapon, and I'm sure, mahahanap manindo ang sa indong mga purpose araw kinari. Okay, so dailang pa lang kita matakot, magtiwala lang. Thank you, Ma'am Daisy May Ranoco sa imong oras and panahon man po digdi sa tuyang programa. And we have also Sir Al Francis Mendoza. Yes po, sa kuya, sa mga nagdadangog pang mga covenants, mga katuod, mga kalakbay, always sa tandaan, when Jesus says, nobody can say no. Yan lang po. Okay, thank you so much din po, Sir Al. See you around po, Miss Francis Hana Alcoriza, Miss Daisy May Ranoco, and Mr. Al Francis Mendoza. Thank you so much po. Umabalos po sa indong oras. And sana po sa mga masunod naman. Yes po. Thank you din po. Currently po kasi we are on the nasa kabangaan po kami kang prepare for the Diocesan Youth Marian Pilgrimage, and gusto nilang po sana mag-invite sa mga kalakbay, Sure. yes, sa mga gabos na jóvenes na nagdadangog niyan, and siguro kung mai-share pa po ini, makapaabot pa po sa iba. Igaw po kami nin Diocesan, or magkakaigwa po kita nin Diocesan Youth Marian Pilgrimage po on October 3. October 3. Apo, and ang sa mga pong activity head, iyo si Ate Days Ranoco. Ate Days. Hello po. Ayun, thank you, Han. Actually, shoutout po sa gabos na Jóvenes Candia Diocese. Muyami pong i-invite gabos kamo na makisumaro po ulit sa tuyang Diocesan Youth Marian Pilgrimage ngunyan pong October 3, 2026. Ini po annual po siyang celebrate kan Diocesan Commission on Youth, and hopefully po sugabos na nag-iriba sa mga nakaaging Diocesan Youth Marian Pilgrimage, mag-attend pa din po. Saro po ini sa mga devotion na tigigibumi po bilang sarong jóvenes po. Digdi po sa Satoyan Diocese. Okay, sige. Thank you so much, Ma'am Daisy and Ma'am Hana. So, kung maharani na po ang celebration, ma-invite po giraray kami sa Indo for formal na anunsyo naman po pamantang paparani kung nagpaparelista na, and per parishes po ang I guess anong apo duman yung pag-register, di ba? May registration po. Yes po, per parishes po yung registration, and magkakaigwa din po ki facilitator seminar workshop. I-announce mi po sa mga maabot pong aldaw kung noorin po siya para po makapag
orient, Mhm. makipag-orient po sa gabos pong parishes and mga schools and organizations na muya pong mag-join sa Diocesan Youth Marian Pilgrimage. Okay, sige po Ma'am Daisy, Ma'am Hannah, and Sir Al, magibo po kami kini ning another news for that event, and yaon po ang support kini pong programang Barkada ni Jesus sa paparaning Youth Pilgrimage po sa October. Thank you po. Okay. Thank you very much Thank you po. so much po. Mabalos po girari sa Indo. Okay, so yan na po mga tugang ang presentasyon kang programang Barkada ni Jesus. Turn our eyes to Mary always, let us ignite the light to unite through Mary. Sabi ni Jing M. Diaz and Evelyn Merillas, tama daw po. Okay, nakaiba ta po sa Lado Technical si Kuya Junapolis sa IT, si Jerome Martinez. Thank you so much din po, Ate Christian Diaz and Sky Carrie May. Thank you. Abangan giraray ang programang Barkada ni Jesus sa masunod na Sabado, alauna sa 2:00 ng hapon. Ako po si Johnny Balyaran, mabalo sa pag-antabay. Bye-bye. Sa Indong Nadangog ang programang Barkada ni Jesus. Abangan giraray sa masunod na Sabado, alas 2 ng hapon, digdi sa DZGB. Always number one, always at your service. Salamat kan sa Indong pag-antabay. An oras hatod sa Indokang Lemex